para updated kayo sa video ko. Ngayon guys, kung natatandaan nyo yung Totropahin at Jojowain Girl Edition, ito naman ang Boys Edition. So hindi pa nakapanood sa Girls Edition, ito yung video. Ayan. And then isisend ko na lang dyan sa baba yung link. So let's start na natin guys. Ito pala si Kuya Nog, si Kuya Noel, tsaka si Basti. Ayan. So, let's start. Ang first picture natin si Marian Rivera. Kahit sino sa inyo. Ikaw, Mines. Totropahin? Ikaw? Aawayin. Aawayin! Si Kuya Nog. Hindi, Jojowain. Totropahin lang. Okay, totropahin. Ikaw, Kuya Nog. O na lang, Jojowain. Ayan na. Next one. Ayan. Si? Andrea Torres. Jojowain or totropahin? Totropahin na lang, totropahin. Totropahin. Ikaw, Kuya? Ako totropahin kasi ayaw ko ng mga niloloko babae. Naks! Ikaw, Mines? Bianca Umali. Bianca Umali. Totropahin, Jojowain. Liligawan mo. Masyadong bata. Masyadong bata pa. Ikaw, Kuya? Asawain. Asawan? Long time crush ko yan. Naks. Ikaw, Basti? Jojowain o totropahin? Jojowain. Next? Ivana Alawi. Ang pinapantansya ng mga tao, mga kababay ay kalalakihan. Sikat ba yan? Oh my God! Hindi ko na nakita yan. No, Naks. Ikaw, Kuya Nog. Si Kuya Nog nananahimik, oh. Tropa lang yan. To, Naks. Si Kuya Noel. Totropahin ka. Tropa. Naks. Kim Dumeng. Si Kuya. Totropahin. Next. Ann Curtis. Pwede. Pwedeng? Ano Pwedeng tropa, pwedeng jowa. Oh. Si Kuya. Tropa. Next. Eugene Domingo. Ay, tropa. Tropa. Napakakwela niya. Si Pokwang. Wang? No comment? Actually po ako ang pwedeng Ang tagal sumagot kay Pokwang. Oo, kasi... sa buhay niya. Naks. Ikaw, Mine. Si Pokwang. Totropahin ko. Okay. Kiray. Si Kiray. Tropa. Ikaw, Mines. Tropa. Yasi Press. Asawahin ko yan. Asawahin kita. O, ikaw. Pwedeng gawin... Ay, hindi pala asawahin. Meron pala akong asawa. Kakapitan ko yan. Nangiyak ka. Sorry, parang may long term, ha? Sorry for my words. Pero kakapitan kita. May asawa na ako. Ikaw, Kuya Noel. Tropa na. Tropa. Ikaw yung Kuya Nog. Tropa. Pwede jojowain dyan. Okay. Jeneline Mercado. Jeneline Mercado. Jojowain! Si Kuya Noel. Tropa. Ikaw, man. Jojowain. Kahit may asawa yan, kahit may anak. Hindi sila kasal. Ay, wali. Mali. Next. Bea Alonso. Ghosting. Kawawa naman siya. Ako na lang yung Anak. Pwedeng ako na lang. Gerald. Kaso, di na tayo pwede. Anak. Pinagtagpo pero di tinanong. Si Kuya. Jojowain. Naks. Trotapahin na lang kita. Next. Katrina Lili. Si Katrina Lili. Tropa na lang. Oh, likom. Tropa. Kwentuhan ako sa kanya. Si Kuya. Papanoorin. Okay, next. Next. Yan. Si Megan Yang. May ganyan. Beauty queen yan eh. Queen yan. Tropa na lang yan. Tropa. Hindi tayo pwede dyan. Si Kuya. Jowa. Jowa, anak. Hindi tayo pwede dyan.
Next. Tropa yan, tropa. Tropa? Baka mabulgar tayo. Okay, next. Angel. Angel Luxin. Oh! Pwedeng jowa. Oh, Bas. Bot. Pwede. Bot. Tropa. Jowa. Jowa. Next. Next. Don Zulweta. Don Silveta. Jojowain! Jojowain. Si Kuya. Childhood crush. Chachahin. Chachay. Cha-cha-cha. Ikaw, Mines. Jojowain. Jojowain. Next. Next. Ina Raimundo. Ina Raimundo. Sabado The night. nights? Hindi. Totropain. Tropa. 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 Next. Tropa. Tropa? Tropa. Pang Sabado na eh. Bianca Kim. Tropain. Jowa. Jowa. Joy. Next. Sino to? Christine Reyes. Si Kistrin Reyes. Tropa ba? Tropa na lang. Tropa. Dati ano yung jojowain. Kaso ngayon tropa na lang. Tropa Okay, na lang. tropa. Alam ko lang si Kuya. Tropa niya eh. For ano. Di, idol ko yun eh. Jowa. Jowa. Si Yam Concepcion. Concepcion. Tropa yan, tropa. Yung Concepcion na yung ano. Si Rigudon. Tropa ko yan. Kasama ko sa ano yan eh. An. Tropa. Sa shooting. Sa Next. shooting. Saan yan? Rigudon? Next. Next. Karen Davila. Karen Davila. Mines. Patol ko na yan. Ha? Ikaw. Tropahin o jojowain? Tropa lang. Tropa. Ayaw ko jowain yan. Oh. Ikaw, Kuya. Tropa lang, tropa. Tropa lang yan. Ano? Tropa? ni Manny Pacquiao yan. Tropa. Okay, next. Tropa ni Manny Pacquiao. Chris Aquino. Tropa, pare kami rich eh. Wow. Ikaw, ano? Tropa na lang. Panahon ni Duterte. Ah. Pilipino yan. Jojowain. Vice Ganda. Vice ganda. Ikaw. Mines. Vice. Bulaga! Tropa man. Tropa ko Tropa. yan. Tropa ko yan. Tropa. Dali. Hindi pwedeng ano eh. Oo, tropa ba o jowa eh. Pwedeng ano na lang. Nag-isip ba siya? Pass muna ka. Pass. Tropa lang yan. Mga ganyan. Tropa. Tropa yan. Mga tropa yan. Hindi pwedeng jowain yan. Okay, next. Gali tayo dyan. By your request, Delima. Dilima. Kailangan namin ng explanation niya dyan. Kaliwaliyo. Oo. Oh. Ano yan? Walang ano yan. Hindi pwedeng tropahin yan. Pasaway yan. Pasaway si Kuya. Kailangan namin ng explanation ni Kuya. Request mo to eh. Ano tayo dyan? Request ni Kuya. Request niya, dapat Deliman. Magagalit Jonel! Jonel. Magagalit si Jonel. Magagalit si Jonel. Next. Pagka naman ginawa kong tropa yan, magagalit sa akin si Duterte. Ah. Next. Next. Yan sige. Debbie. Sevi. Yan Zebi. Oh. Jojowain yan. Jojowain. Kakabitan ko yan. Tropa. Kumakamit si Miles. Ikaw. Kakabitan ko yan. Nag. Kabit lang naman siya. Siya yung legal eh. Pwede sana ano yan, jowain eh. Pero Kaso? tropa na lang. Kaso, buntis yan eh. Jojowain yan. Jojowain. Ito yung ano niya. Mabait to eh. Mabait yan. Kahit yung... Si Kuya? Tropa. Tropa. Jojowain. Donalyn Bartolome. Donaldin. Vlogger. Vlogger din yan. Ano yan, mga magbabarkada ito. Oh, Oo. singer. Si Donay Lab. Barkada ko yung barkada. Tropa. Ano na yan, tropa? Tropa. Tropa. Tropa yan. Yun. Alodia Goshing. Ay, nabiwala siya. Aasawain ko yun. Kakabitan ko pala. Alodia. Gamer yan, gamer. Girlfriend ni Will David. Daisovic. Tropa. Kakabitan mo yun. Jojowain yan. Patay na patay din si Basti dyan eh. Game, next. Next. Baka matuto ko mag-cosplay dyan. True nga. Ino. Angel Aquino. Tropa ko yan, tropa ko. Glorious. No. Ang galing dyan, ano? Yan, jojowain. Jojowain. Mga Pilipinong Pilipino. Tropa ko yan, tropa. Ah, dali. Si Kuya. Nalayon din. Nalayon. Isip ako yung pelikula niya eh. Yung Glorious nga. may kasamang laplapan eh. No? Hmm. Love scene. Si Anthony. Oo, si Anthony. Anthony. Ako mahihain ako eh. Tropa na. Nax. Dalila Brusca. Gusto mo ako eh. Next.
Maha. Salvador. Tropa. Maha, Salvador. Tropa ko lang yan. Parang tropa lang yan. Tropa? Tropa. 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 Di tayo talo, Salvador. Kim Chu. Tropa ko Ay, lang. bawal lumabas. Si bawal ang Baka makulong ako, tropa lang yan. Tropa. Bawal lumabas. Bawal lumabas. Si Kuya. Tropa. Oh, ikaw. Tropa ko yan. Tropa daw niya. Bawal lumabas eh. Kasama ko si bahay ni Kuya yan eh. Hindi na bawal lumabas. Kasama ko si bahay ni Kuya. Kaya pala bawal lumabas kasi galing siya ng ano. Okay, next. Next. Bella Padilla. Bella Padilla. Pwede yan. Ako muna? Oo. Oo. Oo, pwede yan. Jojowain yan. Jojowain. Basta Padilla. Dapat punta tayo dun sa mga Pastig. Padilla. Game. Jowa. Jowa din. Tropa si Baste. Tropa. Okay. Wait, next. Julia Montes. Julia Montes. Barkada. Barkada. Ako yan, Tropa. ako ko. Nakoko. Ako Martin. Ako Martin. Oo. Hindi tayo pwede yan kay Provinciano. Tropa. Makapasilin ako nito ako Martin. Provinciano kasi tayo. Dapat Next. supportan natin si... Next. Next. Glidel Mercado. Tandaan eh. Yung panahon Pero may siguro maasin pa. na ano yan. Pero may Jojowain. maasin pa. Pwede ba? Sexy kaya niyan ngayon. Pwede bang maging ano, sugar mommy? Sugar mami. Sexy siya ngayon. Tropa. Tita. Tita. Ikaw ma. Mami, Mami. Next. Next. Best friend, Corina Sanchez. Corina Chance. OMG! No comment! Paso. Ikaw, kuya. Ako? Magalit si Mars sa'yo. Magalit si Mar. Si kuparing Mars. Tropa ko si Mar eh. Paring Mar. Hindi tayo talo. Sasagasaan na sa PN. Tropa o Jajawain? Hindi tayo talo, Mar. Baka wala ang supply eh. Tropa o Jajawain? Tropa. Tropa. Si Kuya Nog. Ayun, friends lang. Friends. Tropa. Next. Tony. Fowler. Ay! Tarsab. Hay! Si Kuya lang hindi nagre-react. Mahirap na eh. Mahirap na. Hindi. Tony. Fowler. Tropa. Tropa. Galing sumayaw yan. Ikaw. Trepa. Tropa. Ayaw ko sa ano yan, sa Tomada. Ayaw ko sa record. Next. Next. Uy! Aria. Ayan, liwanag, lapos. Lapos. Asa? Nanginginig pa. Nainig. Paano mo nagkasunod dali? Next. Sino ba yan? One and only. Na! Sigaw! Wow! May speechless. Wala pa sagot. Ate ko yan ako. Ate ko yan. Ate. Tropa yan. Tropa. Ate tropa. Hinihintay ko sagot tayo sumunod. Sino? Sobrang ganda yan. Bakit? Oh my God, alam ko na yan. Asawa ko. Aasawain ko. Oh my God. Aasawain kita. Baliw. Okay na. Wala na ba? Wala na. Wala ko pa sinabi Oo nga pala. Totrapahin ko, Jojo. Aasawain ko. Asawa daw. Aasawain ko. Asawahin. Ayan. At doon. Ayan. Yan na nga guys. Tapos na ang ating totrapahin at jojowain. Boys edition. So, kung nagustuhan niyo tong video na to, please Like! Comment. Share.